Bapak. Ya. Perkenalkan, saya Perawat Tia yang akan merawat Bapak dari jam 8 hingga jam 5. Tujuan saya datang ke sini yaitu melatih nafas dalam dan batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Iya. Oke, saya permisi untuk mempersiapkan alatnya ya Pak. Iya. Langkah pertama, cuci tangan. Bapak, mari saya bantu untuk duduk ya Pak. Oke, langkah pertama yaitu saya melatih nafas dalam ya Pak. Bapak ikuti saya. Bapak tarik nafas. Pada hitungan ketiga, tarik nafas lagi ya Pak. Ya. Oke. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oke, sudah agak keringan ya Pak? Iya. Oke, kita lanjutkan dengan batuk efektif ya Pak. Ya. Untuk saya bantu untuk mengeluarkan sekretnya ya. Ya. Oke. Bapak ikuti saya ya Pak. Ketika saya menghitung 1, 2, 3, pada langkah kedua Bapak akan batuk. Batuknya ke sini ya Pak. Ya. Oke Bapak, tarik nafas ya Pak. 1, 2, 3. Tarik nafas lagi ya Pak. Ya, tarik nafas. Batuk Pak. Oke. Terima kasih ya Pak. Ya. Bapak, saya sudah selesai melakukan tindakan. Terima kasih ya untuk kesediaannya Pak. Iya. Oke, mari saya bantu untuk tidur kembali ya Pak.